Merhaba arkadaşlar, İki Ters Bir Düz YouTube kanalındasınız. Bugün sizlerle dikişsiz bir kadın beresi öreceğiz. Desenimiz bereye gerçekten çok yakışıyor arkadaşlar. İlmek sayılarını ayarlayarak çocuklar için de aynı bereyi örebilirsiniz. Baş çevresi 56 cm civarı olan kadınlar için ideal ölçüde bir bere. Ayrıntılara geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla kanalımı desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşleriniz benim için çok değerli. Gelelim ayrıntılara. Ölçülerini vererek başlıyorum. Berenin eni yaklaşık olarak 20 cm, boyu ise 21 cm. Lastik örerek bereye başlıyoruz. 5 cm uzunluğunda lastik ördüm. Daha kısa tutabilirsiniz. Daha sonra desene geçiş yaptım. Desenimiz 11 ilmek ve katlarından oluşuyor. İlk kurulumda 12 sırada tamamlanıyor. Daha sonra 5. ve 12. sıra arasındaki işlemleri tekrar ederek devam ediyoruz. 5 tekrardan sonra ilmek eksiltmeye başlayarak taç bölümünü oluşturuyoruz. Şişimizde 11 ilmek kalınca ilmekleri toparlayarak bereyi tamamlıyoruz. 11 desen tekrarı yaptım taban bölümünde. Gelelim malzemelere. %60 yün, %40 akrilik karışımlı 50 gramı 160 metre olan bir yumak yeterli. Bu kadar artıyor arkadaşlar. Bereyi 3,5 numaralı yuvarlak şişlerle ördüm. İlk başlangıçta ve lastik bölümünde 40 cm uzunluğunda olanı kullandım. Daha sonra rahat hareket edebilmek için 1 metre uzunluğundaki yuvarlak şişlere geçtim. Eğer elinizde 80 santimetrelik varsa daha rahat edersiniz. Ayrıca model sırasında ilmek çıkarmak için 3 milimetrelik bir tığa, bir yün iğnesine, bir ayraç ve bir makasa ihtiyacımız olacak. Hazırsanız yapılışına geçelim. Herkese kolay gelsin. İlmek alarak örmeye başlayacağım. Desenimiz 11 ilmek ve katlarından oluşuyor. 11 desen tekrarı yapacağım için toplam 121 ilmek alacağım. 1,5 metre kadar ip ayırdım ve uzun kuyruk yöntemiyle ilmek almaya başlıyorum. Toplam 121 ilmek alalım. Toplam 121 ilmek aldım. Şimdi iki ucu birleştirerek yuvarlak örmeye başlayacağım. Sol şişimden bir ilmeği sağ şişe aktarıyorum. Sağ şişimdeki son ilmeği de bu aktarmış olduğum ilmeğin üzerinden geçirip burayı bağlıyorum. Tekrar bu ilmeği sol şişe aktarıyorum. Şimdi örmeye başlayacağım. Bir düz, bir ters örerek birebir lastik örüyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Birinci turun sonuna geldim. Toplam 120 ilmek ördüm. Bir ilmeği bağlantı yaparken düşürdük. Modele başlarken bir ilmek ekleyeceğiz. Bunu hatırlatayım. Şimdi tur başlangıcına bir ayraç yerleştiriyorum. İkinci tura başlıyorum. Yine bir düz, bir ters örerek birebir lastik örüyoruz. 5 santimetre olana kadar örelim. Lastik örgüyü tamamladım. 5 santimetrelik lastik ördüm. Sıra olarak da 17 sıra. Modelin birinci sırasından başlayacağız. Modelimiz 11 ilmek ve katlarından oluşuyor. İlk olarak 2 ilmek ters öreceğim. İpi ön tarafa getiriyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Daha sonra 9 ilmek düz örüyorum. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar 2 ters ilmek örüyorum. 9 ilmek düz örüyorum. Yine 2 ilmek ters örerek devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. İki ters ilmek ördüm. Sıra sonuna kadar 2, 4, 6, 8 ilmek kaldı. Bir ilmek burada düşürmüştük bağlarken. Şimdi buradan bir ilmek ekleyeceğim. 121 ilmeği tamamlayacağım. 2 ters ilmekten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 düz ilmek ördüm. Hemen bu alttaki ipi kaldırıyorum şu şekilde. Önden batıyorum. Arka kanadına batarak bir ilmek daha düz örüyorum. 9 ilmeği tamamladım. İkinci tura başlıyorum. Yine aynı işlemleri yapıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 9 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine 2 ters, 9 düz olarak devam ediyorum tur sonuna kadar. Tur sonuna geldim. 2 ters ilmekten sonra 9 düz ilmek örüyorum. Dokuz ilmek düz ördüm. Üçüncü tura başlıyorum. Üçüncü ve dördüncü turu aynen bu ilk iki tur gibi öreceğiz. 2 ilmek ters, 9 ilmek düz örerek devam edeceğiz. Üçüncü ve dördüncü turları ördükten sonra tekrar birlikte olacağız. Dördüncü turu tamamladım. Şimdi beşinci tura başlayacağım. İlk 2 ilmeği ters örüyorum. 1, 2. İpi arkaya alıyorum. 9 düz ilmeğimiz vardı. Bu 9 düz ilmekten ilk 5'ini sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Beşincinin altındaki sıralara sırayla batarak ilmek çıkartacağım. Bu 5. ilmeğin altında 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Yani ilk sıranın ilmeğine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. İlmeği uzatıyorum serbest bir şekilde. Daha sonra sol şişimden bir düz ilmek örüyorum. Şimdi aynı yerin ikinci sırasına batıyorum. Aynı şekilde bir ilmek çıkartıyorum. Uzatıyorum. Sol şişimden bir ilmek düz örüyorum. Üçüncü sıraya batıyorum. Yine bir ilmek çıkarıp uzatıyorum. Sol şişten bir düz ilmek örüyorum. Son sıraya batıyorum. Şu şekilde boylarını ayarlıyorum. Sol şişten bir düz ilmek örüyorum. Daha sonra kalan 1, 2, 3, 4, 5 düz ilmeği örerek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 2 ters ilmek örüyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeği buluyorum. Altındaki ilk ilmeğe batıyorum. 1, 2, 3, 4.'ye. Bir ilmek çıkartıyorum. Uzatıyorum. Sol şişimden bir ilmek düz örüyorum. Şimdi ikinci sıraya batıyorum. İkinci ilmeği çıkartıp uzatıyorum. Sol şişten bir ilmek düz örüyorum. Üçüncü sıraya batıyorum. İlmeği uzatıyorum.
Bir ilmek düz örüyorum. Dördüncü ve son sıraya batıp bir ilmek uzatıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Şimdi yine 5 ilmek düz örerek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 2 ters ilmek örüyorum. Aynı işlemleri tekrarlayarak tur sonuna kadar devam ediyorum. Altıncı tura başlıyorum. Turun başındaki 2 ilmeği ters örüyorum. İpi arka tarafa geçiriyorum. Burada eklemiş olduğumuz ilmeklerle birlikte sol şişimdeki bir düz ilmeği birlikte öreceğim. Ama önce yönlerini değiştireceğim. Önce eklemiş olduğum ilmeği sağ şişe alıyorum. Daha sonra sıradaki ilmeği sağ şişe alıyorum. Sol şişimle ilmeklerin sol kenarlarından şöyle batarak tekrar bu ilmekleri sol şişe aktarıyorum. Yönlerini değiştirdim. Bu iki ilmeğe birlikte batıyorum. Arka kanatlarına batıyorum. İkisini birlikte düz örüyorum. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Önce sıradaki iki ilmeği sağ şişe aktarıyorum. Sol şişimle ilmeklerin sol kenarlarından tekrar sol şişe alıyorum. Arka kanatlarına batarak ikisini birlikte örüyorum. Devam ediyorum. Ekleme olan ilmekleri tamamladım. Yine ilmek sayısı 4 ilmeğe indi tekrar. Burada kalan 5 düz ilmeği örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine sıradaki 2 ters ilmeği örüyorum. İpi arkaya alıyorum. İkinci desen tekrarına geldim. Aynı işlemleri yapacağım. Sol şişteki ilk 2 ilmeği önce sağ şişe aktarıyorum. Sol şişimle arka kanatlarından batarak tekrar sola alıyorum bu ilmekleri. 2 ilmeğin arka kanatlarına batarak birlikte örüyorum. Devam ediyorum. Sıradaki 5 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı işlemleri yaparak 6. turu tamamlayalım. 6. turu tamamladım. 7. tura başlıyorum. 7. turda 2 ters, 9 düz, 2 ters, 9 düz şeklinde devam edeceğim. 7. ve 8. turu aynı şekilde öreceğim. Daha sonra 9. turu örerken tekrar birlikte olacağız. Yine 2 ters ilmekle başladım. 9 ilmek düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar 2 ters ilmek ve 9 düz ilmek. Devam edelim. 9. tura başlıyorum. Sıra başındaki ilk 2 ilmeği ters örüyorum. İpi arka tarafa geçiriyorum. Burada yapmış olduğumuz işlemleri şimdi bu tarafta, sol kenarda yapacağız. İlk 6 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tığ yardımıyla ilmek çıkartacağız. Bu taraftan ilmek çıkartmamız bu taraf kadar kolay değil arkadaşlar. Buradan 1, 2, 3, 4, 5. ilmeği buluyorum. Hemen ilk sıranın ilmeğine batıyorum. Alttaki sıranın bu şekilde tığ yardımıyla bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği sağ şişime geçiriyorum. İlmeği fazla çekmeden boyunu ayarlıyorum.
Bir ilmek düz örüyorum. Şimdi hemen alttaki ikinci sıranın ilmeğine batıyorum. Yine sol şişimden bir ilmek düz örüyorum. Üçüncü sıraya batıyorum. Hemen altındaki. Üçüncü kez ilmek çıkarttım. İpi çekiyorum. Fazla sıkıştırmıyorum. Sol şişimden bir ilmek daha düz örüyorum. Dördüncü sıraya batıyorum. Yine bir ilmek çıkartıp sağ şişime takıyorum. Daha sonra sıradaki iki ters ilmeği örüyorum. 1 2. İkinci desen tekrarına geçiyorum. Yine 6 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5. ilmeği buluyorum. Hemen altındaki sıraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıp sağ şişime takıyorum. Sol şişimden bir ilmek düz örüyorum. Şimdi hemen altındaki bu ilmek çıkardığımız sıranın altındaki ilmeğe batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Sol şişimden bir düz ilmek örüyorum. Üçüncü ilmeğe batıyorum. Sol şişimden bir ilmek düz örüyorum. Şimdi dördüncü sıraya batıyorum. Dördüncü kez ilmek çıkartıyorum. Sıradaki iki ilmeği ters örerek devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Dokuzuncu sırayı tamamladım. 10. tura başlıyorum. İlk iki ilmeği ters örüyorum. 1 2. 5 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 4 5. Şimdi çifter çifter örerek devam edeceğim. Normal ilmeğimiz, bu da alttan çıkardığımız ilmeğimiz. Her ikisini birlikte düz örüyorum. Devam ediyorum. Yine çift örüyorum. 2 3 4 kez çift ilmek ördüm. Burada ilmeklerin yönünü değiştirmiyoruz. Bu tarafta değiştirmiştik. Devam ediyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 5 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 4 5. Sıradaki ilmekleri çifter örüyorum. 1 2 3 4. Aynı şekilde devam ediyorum tur sonuna kadar. On birinci tura başlıyorum. Yine 2 ilmeği ters örüyorum. 1 2. Daha sonra 9 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tekrar 2 ilmek ters örüyorum. 9 ilmek düz. Bu şekilde 11. ve 12. sıraları örelim. 2 ters 9 düz şeklinde. Lastik örgünün üzerine 12 sıra ördüm ve deseni tamamladım. Şimdi ikinci tekrara başlayacağım. Daha iyi anlayabilmeniz için
İlk 4 sırayı tekrar birlikte öreceğiz. 12. sıradan sonra yeni desene başlarken burada örmüş olduğumuz 5. sırayı örerek başlıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı 1. sıra kabul ediyorum. 2. desen tekrarına başlıyorum. İlk 2 ilmeği ters örüyorum. İpi arkaya alıyorum. 5. sırada yapmış olduğumuz gibi 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğin altından 1, 2, 3, 4 sıra aşağıya batıyorum. 4. sıraya bir ilmek çıkartıyorum. İlmeği uzatıyorum. Sol şişimden bir ilmek düz örüyorum. Şimdi yukarıdan aşağıya 3. sıraya batıyorum. 2. ilmeği çıkartıp uzatıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 3. sıraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Sol şişimden bir ilmek düz örüyorum. 4. sıraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Sol şişimden bir ilmek düz örüyorum. 4 kez ilmek çıkarttık. Kalan 5 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 2 ilmek ters örüyorum. 5. ilmeğin altından 1, 2, 3, 4. sıraya batıyorum. İlmek çıkartıyorum. Uzatıyorum. Sol şişimden bir ilmek düz örüyorum. Tekrar yukarıdan aşağı 3. sıraya batıyorum. 2. ilmeği çıkarttım. Sol şişimden bir ilmek örüyorum. Yukarıdan aşağı 2. ilmeğe batıp ilmek çıkartıyorum. Sol şişimden bir ilmek düz örüyorum. Son sıraya batıyorum. 4. kez ilmek çıkarttım. Bir ilmek sol şişimden düz örüyorum. Kalan 5 ilmeği düz örerek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 2 ters ilmek örüyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. İkinci tekrarın 1. sırasını tamamladım. Şimdi 2. sıraya başlıyorum. 2 ters ilmek örüyorum. İpi arkaya alıyorum. Şimdi ilk 2 ilmeğin yönünü değiştiriyorum. 6. sıranın aynısını öreceğiz. Önce sıradaki 2 ilmeği sağ şişe alıyorum. Daha sonra sol kanatlarından batarak tekrar sol şişe aktarıyorum. 2 ilmeğin arka kanatlarına batarak birlikte örüyorum. Sırayla aynı işlemi tekrarlıyorum. Devam ediyorum. Düz ilmekleri örüyorum. Toplam 9 düz ilmek ördüm. Yine 2 ters ilmek örüyorum. Yine ilmeklerin yönünü değiştiriyorum. Dört ilmeği çift ördüm. Kalan 5 düz ilmeği örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. İkinci desen tekrarının 2. sırasını tamamladım. 3. sıraya başlıyorum. Yine 2 ters ilmekle başlıyorum. Bundan sonra 9 ilmek düz, 2 ilmek ters şeklinde devam edeceğim. 3. ve 4. sırayı bu şekilde örelim. 5. sırayı örerken tekrar birlikte olacağız. İkinci desen tekrarında 4 sıra ördüm. 5. sırayı örerken bu taraftaki bu çalışmayı yapacağız. Gördüğünüz gibi çıkarmış olduğumuz ilmeklerin üzerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra oldu.
Yani ikinci tekrarın 5. sırası bu. 2 ilmek ters örerek başlıyorum. 1 2 6 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 4 5 6 tığ alıyorum. 1 2 3 4 5. ilmeğin altındaki ilk sıraya batıyorum. Şu şekilde tığı üstten getirerek batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Sağ şişe aktarıyorum. İlmeğin boyunu ayarlıyorum. Bir ilmek sol şişten düz örüyorum. Şimdi ikinci sıraya batıyorum. Hemen altındaki ikinci ilmeği çıkartıp sağ şişe takıyorum. Sol şişten bir ilmek düz örüyorum. Hemen altındaki üçüncü sıraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Sol şişten bir ilmek düz örüyorum. 3 kez ilmek çıkarttım. Hemen altındaki dördüncü sıraya batıyorum. Dördüncü kez ilmek çıkartıyorum. 4 ilmek çıkarttım. Devam ediyorum. Sıradaki 2 ters ilmeği örüyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. İkinci desenin 5. sırası buradaki 9. sıra gibi örülecek arkadaşlar. 9, 10, 11, 12. sırayı aynen bu tarafta tekrar edeceğiz ve tekrar buradan başladığımız gibi 3. desene başlayacağız. Bu şekilde örgümüzü sürdürelim. Daha fazla videoyu uzatmamak için burada bırakıyorum. İstediğimiz yüksekliğe gelince ilmek eksiltirken tekrar birlikte olacağız. Lastik üzerine toplam 5 kez desen tekrarı yaptım. Bu sıradan itibaren yeni bir desene başlarken ilmek eksiltmeye başlayacağız ve taç bölümü öreceğiz. İlmekler azaldıkça hareket etmemiz zorlaşacağı için 100 santimetrelik misinalı şişe geçiş yaptım. Desenli bölümün uzunluğu yaklaşık olarak 13 santimetre, lastikle birlikte uzunluk 18 santimetre oldu. Başladığım sırayı birinci sıra kabul ederek desene başlıyorum. İlk olarak 2 ters ilmeği beraber örerek bir ilmek eksilteceğim. Birlikte örüyorum ilmekleri ve bir ilmek eksiltiyorum. Bu sırada toplam 11 ilmek eksilecek. 1, 2, 3, 4, 5 düz ilmek saydım. 5. ilmeğin altından 1, 2, 3, 4. sıraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıp uzatıyorum. Sol şişimden bir ilmek düz örüyorum. Üstteki sıraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıp uzatıyorum. Sol şişimden bir ilmek düz örüyorum. 3. sıraya batıyorum. Bir ilmek uzatıyorum. Sol şişten bir ilmek düz örüyorum. 4. sıraya batıp 4. kez ilmek uzatıyorum. Sol şişimden bir ilmek düz ördüm. Devam ediyorum. 5 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 4 5. Sıradaki 2 ters ilmeği beraber örüyorum. Bir ilmek daha eksiltiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Ters ilmekleri birlikte öreceğiz. Devam edelim. Birinci sırayı tamamladım. İkinci sıraya başlıyorum. Modeli devam ettiriyorum. Önce bir ilmek ters örüyorum. Daha sonra ilk 2 ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Arka kanatlarına batarak düz örüyorum. Uzattığım ilmekleri bu şekilde örerek devam ediyorum. Beş ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örerek aynı şekilde devam ediyorum. Bu sırada ilmek eksiltmiyorum.
Sıra sonuna kadar örelim. İkinci sırayı tamamladım. Üçüncü sıraya başlıyorum. Bu sırada ilmek eksilteceğiz. Bir ilmek ters örüyorum. İlk iki düz ilmeğin önce yönlerini değiştiriyorum. Şu şekilde arka kanatlarına batarak ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmek eksilttim. 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Son iki düz ilmeği birlikte örerek bir ilmek daha eksiltiyorum. Tekrar bir ilmek ters örüyorum. Aynı şekilde ilmek eksilterek sıra sonuna kadar devam ediyorum. Üçüncü sıranın sonuna geldim. Son ilmeği eksilttim. Bu örmüş olduğumuz sırada toplam 22 ilmek eksilttik. Şimdi dördüncü sıraya başlayacağım. İlmek eksiltmeden ilmekleri görüldüğü şekliyle öreceğiz. Bir ilmek ters örüyorum. 7 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar bir ilmek ters örüyorum. 7 ilmek düz örerek sıra sonuna kadar devam ediyorum. Dördüncü sırayı tamamladım. Şimdi beşinci sırayı örmeye başlayacağım. Bu sefer sol taraftan ilmek çıkartacağız. Üçüncü sırada düz ilmeklerin başında ve sonunda ilmek eksilttiğimiz için 5 ilmek örüp ondan sonra ilmek çıkartmaya başlıyoruz. Daha önceden 6 ilmek örüyorduk. Bu tarafta da 4 ilmek yerine 3 ilmek çıkartacağız. Şimdi 5 ilmek düz öreceğim. Önce bir ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Şimdi dördüncü ilmeğin altından ilk sıraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıp sağ şişime takıyorum. Sol şişimden bir ilmek düz örüyorum. Hemen ikinci sıraya batıyorum. İkinci kez ilmek çıkarttım. Sol şişimden bir ilmek düz örüyorum. Alt sıraya batıyorum. Üçüncü kez ilmek çıkartıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Aynı şekilde modeli devam ettireceğim. Beşinci sırayı örüyoruz. Şimdi yine 5 ilmek düz örüyorum. Dördüncü ilmeğin altından sırayla 3 ilmek çıkartacağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. 5. sırayı tamamladım. 6. sıraya başlıyorum. Önce bir ilmek ters örüyorum. 4 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Daha sonra 3 kez çift ilmek öreceğim. İlk 2 ilmeği birlikte örüyorum. 1, 2, 3. Yine bir ilmek ters örüyorum. 4 ilmek düz örüyorum. Daha sonra sıradaki 3 ilmeği çifter örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Altıncı sırayı tamamladım. 7. sıraya başlıyorum. 7. sırada toplam 22 ilmek eksilteceğim. Bir ilmek ters örerek başlıyorum. Sıradaki ilk 2 düz ilmeğin önce yönlerini değiştiriyorum. Daha sonra arka kanatlarına batarak birlikte örüyorum. Bir ilmek eksilttim.
3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3. Sıradaki 2 düz ilmeğin ikisini birlikte düz örüyorum. Bir ilmek daha eksilttim. Devam ediyorum. Bir ilmek ters örüyorum. 2 düz ilmeğin yönlerini değiştiriyorum. Arka kanatlarına batarak beraber örüyorum. Bir ilmek eksilttim. Yine 3 ilmek düz örüyorum. 4. ve 5. ilmeği birlikte örerek bir ilmek daha eksiltiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Yedinci sırayı tamamladım. 8. sıraya başlıyorum. Yine 22 ilmek eksilteceğim. Bir ilmek düz örüyorum. İlk 2 düz ilmeğin önce yönlerini değiştiriyorum. Daha sonra arka kanatlarına batarak birlikte örüyorum. Bir ilmek eksilttim. Bir ilmek düz örüyorum. 2 düz ilmeği birlikte örerek bir ilmek daha eksiltiyorum. Bu bölümde 3 düz ilmek kaldı. Bir ilmek ters örüyorum. Yine 2 düz ilmeğin yönlerini değiştiriyorum. Birlikte örüp bir ilmek eksilttim. Bir ilmek düz örüyorum. 2 düz ilmeği birlikte örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sekizinci sırayı tamamladım. 9. sıraya başlıyorum. 9. sırada da yine 22 ilmek eksilteceğim. Önce bir ilmek ters örüyorum. Daha sonra sıradaki 3 ilmekten ilk ikisini düz örecekmiş gibi örmeden sağ şişe kaydırıyorum. 3. düz ilmeği örüyorum. Kaydırdığım bu 2 ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. 2 ilmek eksilttim. Bir ilmek ters örüyorum. Yine 2 düz ilmeği düz örecekmiş gibi örmeden sağ şişe kaydırıyorum. 3. düz ilmeği örüyorum. Kaydırdığım ilmekleri ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Dokuzuncu sırayı tamamladım. Şimdi 10. ve son sıraya başlıyorum. Toplam 22 ilmeğim kaldı. Şimdi ilmekleri ikişer ikişer örerek 11 ilmeğe indireceğim. Ters ilmekle düz ilmeği beraber örüyorum. Bir ilmek eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ikişer ikişer ilmekleri örüyorum. Onuncu sırayı tamamladım. Şimdi ilmekleri topluca kapatacağım. Bu şekilde. Şimdi bir miktar ip ayırıp ipi kesiyorum. Zaten bir yumaktan bu kadar kaldı. 50 gramlık yumak tam yeterli geldi arkadaşlar. O yüzden kesmeyeceğim. İpi bir iğneye geçirdim. Çift kat olarak devam edeceğim. Şöyle ipi eşit duruma getiriyorum. Birer birer ilmekleri iğneye geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ilmek.
Bu ipi de alt tarafa alıyorum. Şu şekilde büzdüm. Şimdi ortadan iğneyi ters tarafa geçiriyorum. Bir kez daha dolanacağım. İyice büzdüm. Buradan yine 11 ilmeğin içinden batarak devam ediyorum. Başladığım noktaya geldim. İyice çekiyorum ipi. Tepe noktası toparlandı. İpi ters tarafta önce sabitliyorum. Daha sonra ilmekler arasından yürüterek gizliyorum. Fazlalık ipi kesiyorum. Diğer ipleri de aynı şekilde temizleyeceğim. Tepeden görüntüsü bu şekilde. Şimdi başlangıçtaki fazlalık ipi gizleyeceğiz. İpi iğneye geçirdim. Hemen bir sonraki ilmeğe buradan batıyorum. İpi geriye doğru çekiyorum. Daha sonra hemen alt tarafta ipi sabitliyorum. Esnememesi için. Daha sonra ilmekler arasında yürütüyorum, gizliyorum. Fazlalığı kesiyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, berenin bütün işlemlerini tamamladım. Taç bölümünün görüntüsü de bu şekilde. Çok şık bir bere oldu. Bugün yine bir videonun sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.